Este es un probador de voltaje de baterías. Podemos probar toda clase de baterías y emite una alarma cuando ya está baja. Podemos ver y programar a los cuantos segundos quiere que suene y a qué voltaje. Aquí vamos a ver. Aquí nos va a indicar que esta pila es de 2 celdas. La 1 tiene 3.79 y la 2 3.80. Nos indica el voltaje exacto. Sirve desde 2 hasta 5 celdas y uno puede programarlo para ver a qué voltaje quiere que suene la alarma, para ver cuando ya no traemos pila. Igual estas pequeñas que son de 3 voltios nos va a decir qué voltaje tiene. 3.8 dice que solamente tenemos una celda. Es muy útil para estar volando ya sin riesgo y que te indique cuando ya no traes pila en el cuadricóptero, el helicóptero o cualquier equipo de vuelo que tengas. Probador de corriente con alarma. Y aquí les dejo el link de compra. No se gustan pedirlo conmigo, también lo tengo en existencia. Gracias y nos vemos hasta el próximo video.